Rivo, rõõm näha. Tervist. Et nagu me oleme välja uurinud, siis sina oled Eestis teadavalt kõige suurem Beatlesite fänn. See on tõestatud. Aitäh, hea sõna eest. ja ühtlasi oleme kuulnud, et sa oled käinud ka aastal 1975 selle filmi esilinastusel, nii-öelda Eesti esilinastusel. See oli õieti üks väga kummaline asi. Sellepärast, et tollal, näiteks minul ei olnud üldse ka seda nii nimetatud lauatelefoni. Ja kuidas see teave liikus, ma ei saa sellest siia maani aru. Muidugi sõpruskonnad käisid oma vahel läbi ja kuskilt see teade tuli, et nad näitavad omikul, ma arvan, et see võis olla kell 6, kosmose kinos kollase allveelaeva filmi. Ja kuni selle hetkene, kui ma siis läksingi kella 6 sinna, kino juurde, ma tegelikult ei uskunud. Sõitsin trolliga Mustamäelt kohale ja rahvas kogunes, nii et see seltskond, kes oli asjast väga huvitatud, see oli tegelikult täiesti kohal. See saal oli rahvast täis ja me hinge värisedes ootasime siis, mis toimema hakkab. Ja hakkaski. Ja no see oli nagu sõõm värsket õhkusest. Mingid katkendid ma olin sellest läbi Soome televisiooni näinud. Ja loomulikult ma teadsin, mis lood seal kõlavad ja puha, aga suurel ekraanil ja noh, tolle aja kohta ikka väga hea Eliga ja Beatles, noh, mis sa veel tahad. Ja seal sai nagu öeldakse kino ka teises plaanis, sest üks neiu tõlkis seda teksti. Ja ei maksa arvata, et see on lihtsalt üks selline tilulilu multifilm, eks ole. Seal arvestades seda poliitilist olukorda, mis maailmas oli, seal on seda sõnumit ridade vahel küll ja küll, nii et seda tasub alati üle vaadata ka nendel, kes nüüd tulevad seda vaatama siia. Ja see neiukene tõlgib ja kõik oli hea selle hetkeni, kui ta hakkas ka kramplikult laulu sõnu tõlkima. Laulma kaasa? No mitte laulma kaasa, aga noh, Beatles laulab ja neiu tõlgib. Ja see kõik see hääl oli ju saalis valjusti. Läbi mikrofoni ta tuli võimendatuna. Ja me oleks tahtnud tale kallale minna, sest et no lase need lood ära ja kõik on tore. Aga kui Beatles laulab, et või ja leidele... Nii siis me elame kollases allveelaevas ja elame kollases allveelaevas, kollases allveelaevas. Ja niimoodi see asi käis. See oli, no praegu tundub see pööraselt naljakas. No kui ta üldse ilmus see omal ajal, ta oli ikkagi anima filmi mõttes ka väga, väga uudne ja väga moodne ja väga eriline joonistustiil ja see kõik, noh, ütleme, sümboliseerib ka pidulikult seda lillede ajastut 60. Lõppu, hipid, kõik see joonistamistehnika ja see oli pööraselt uudne tollel ajal ja see on värsket õhku tõesti. Kelgulagu super hea. Elagu Beatles.